Entonces, ¿cuál es tu historia? ¿Podrías recordarme tu nombre? Soy Priscila. Señorita religiosa, ¿y por qué estaba triste? Sigo triste. Y vengo aquí para esconderme de alguien. Si es posible, aquí podemos escucharla y sirve para desahogarse. No solo confiar en la gente, pero agradezco la posada. Así es que supongo que es lo menos que merecen saber. Querido Celio, su guardián es el sagrario. Si me oyen, necesito pedirles un favor. Guíenme muy lejos de aquí. No puedo seguir soportando esto. Oye, vienme, por favor. Dioses de la luz, se los ruego. ¡Ya tardaste demasiado! ¡Abre la maldita puerta! ¡Ábrela! ¡Priscila! Por favor. Por favor, no, ya. ¡Priscila! No. A ver, relájate. Respira. Eso es. Ahora abre la puerta y ven a orar. Venga conmigo. Ahora arrodíllate y vuelve a orar. Me duelen las rodillas. Llevo mucho tiempo en esta postura. Estoy agotada. Mi garganta está seca. Señor, deme de beber. No ofendas a los dioses poniendo tus necesidades por encima. Vuelve a orar. Santísima luz, evidente del mundo, bendice e ilumina el entendimiento de los nuestros. Santifica al justo. Bendícenos para no caer en pecado. Que tus reinos flotantes nos cubran en tu manto de justicia. Que la gloria... ¡Más fuerte! Señor, no lo haga. ¡Repita la oración! ¡Ahora! Por favor, Santísima Luz evidente del mundo, bendice e ilumina el entendimiento de los nuestros. ¡No se te entiende nada! ¡Deja de llorar! La ira de los dioses descenderá sobre nosotros si no lo haces correctamente. No te pares. Sigue de rodillas hasta que yo te lo indique. ¿Queda entendido? Sí. ¡No te escucho! Sí, está claro, Maestro de la Misericordia. Ah, ¿oíste eso? Sí, Señor. Vuelve a orar. Santísima Luz, evidente del mundo, bendice e ilumina el entendimiento. ¡Oh! ¡Blasfema inmunda! ¡No vuelvas a rezar con semejante desprecio! ¡De nuevo! San Rafael están obsesionado con las plegarias. Cree que si dejo de orar a los dioses, algo malo ocurrirá. Es un desgraciado. ¡Qué hombre tan más loco y violento! Cuando mi mujer me pone de malas, prefiero irme a dormir al sofá.
Al otro día se me pasa el enojo, pero estoy muy impresionado. Eso sí es enfermo. Respeto a mi maestro, pero siento que tiene miedo a algo o a alguien. Me intriga saber cómo escapaste. Me imagino que no pensarás volver. Ah, yo quisiera saber más del asunto. Campesino, ¿ya terminaste de lavar los baños? Es mi hora de comida. Prefiero echar oído a nuestra invitada. Oye, tabernero, ahora con esa monja en la barra ya se bendicen los alimentos. ¡Qué gracioso! Ya podré beber con confianza. Yo me encargo, Grail. No, Burgón. Campesino, agarra el Burgón.